Aññí aziya, ó ziín niki añárar noujuwan asé, ítarare aññí especially thank you zanaito sair, ar ítarare aññí aró motivate goríbolla kucíc gorí de, tuáñra ziyán goró yían gorát táko, stop no goríyo. Haron tuñí óila de añárar Rohingyar notun generation zibá aiyér, íbar sordar. Aziya zodi se tuñí behétor gorí ar zodi se tuáñr role re play goijjó óile, añárar aiyér de zibá niki nosol ókkol asé, ítaralla kessú behétor óit faribó de. Kintu aziya tuñí zodi se borbad ói giyó goi óile, aiyér de nosol íba borbad óibar beci chances asé. Kiyólla óile hár uggwá koumor new generation íba loiyaré beci ítara depend táke. Tuñí zano né hoit no farir, kintu China ziyán niki asé nan aziya Asia no fura duniyar mazé ekkán beci mochúr ekkán dec. Ítara keén goré óile, ítara zará niki bura asé, giya asé, ítarare eddur no sa, mani ítarare eddur diyan no der. Ítarare mani óde zeddur kéyal rakíbar rakér. Kintu ítarar beci main focus óilde, ziín niki notun generation ókkol aiyér, ítarare behétor banaibálla. Kiyólla óile generation íba ettú bolke ítara mumor zindigi, ítarar dec, ar ítarar zat zibá asé íbare develop óibo de yían dekíbo de étolla. Étolla aññí bohút beca beci dekí de ehón, endilla especially zará niki hoco hoin ókkol asé ítara bina fozorot uri ar nomaz dua fori ar cúndor gori naloi ar endilla fonná forer de ítara fonná forer, ham gorer de ítara ham gorer, ar especially zará niki gym ot active asó, tuñí no zano tuñí ki goró de nan. Haron gym hoó de nane tuáñr zindigi bec issá falai falait fare. Honikka zodi gym goríbar endilla mouka forer óile tuáñra goró. Beci life or mazé changes aní. Gym or mazé tuñí join ói faijjó óile tuáñr cúde tuáñr body transform goré de no. Tuáñr mentality change ói zagói. Tuáñr bafa beggín change ói zagói. Mani tuñí kessú behétor goríbolla mouka fo. Kiyólla tuáñre tuñí foittó din duk do de étolla. Ar zará niki fonná foró, ítara aññí tuáñrare salute di especially, kiyólla óile tuáñra añárar notun generation zibá niki aiyér, íbare behétor goríbolla báfiba de étolla. Ar zodi se tuáñttú behétor kessú cíka faille, motivate óito mone hoó de óileyo, tuñí añáre follow gorí rakíyo, ar video re share goijjó, hár uggwá youth or hañsé zeén foóñse, ítara ziyán behétor gorí ante gorát táki fare, continue gorát táki fare.